anhte hpe gang dun hkrat sum shangun ai yup ai langai nga, dai gaw anhte myit yup ai lam re. A lu ai shani rai u ga, Karai Kasang a mungga hta rau sha jawm n-gun lagaw la lu na, chyeju ahkying ten hkam la lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Dai ni anhte hkam la na mungga npawt chyum daw hpe e hti na nngai. 1 Samuela laika, daw kaba 2, daw kaji 9 hpe hti na re. Shi a chyoi pra ai ni a lagaw shi shading ya na ru ai. Tara nlang ai ni chyawm gaw, nsin kata e tsin nga na masai. Tinang a atsam n-gun hte dang lu ai kadai n nga ai. Mungga ga baw hpe, tinang n dang di lu ai atsam hte a shaja nga ga. Tinang n dang di lu ai atsam hte a shaja nga ga, ngu ai mungga ga baw re. Ya sha hti lama wa sai chyum daw hta, Karai Kasang hpe tsawra ai, Karai Kasang hpe kamsham ai ni a lagaw hpe dai Karai Kasang gaw shading ya nga, n-gun atsam shaja ya nga ai. Tinang langai hkrai a n-gun atsam hte chyawm gaw, dang di lu ai lam grai yawm nga ai, ngu hpe mungga gaw anhte hpe sakse hkam da ya nga ai, lam madun la nga ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte masha a laklai ai lam, grau na gaw kamsham ai ni a sak hkrung lam hta laklai ai lam gaw, wenyi, chyoi pra ai wenyi shung taw lu ai sak hkrung lam re ai. Anhte a lam hpe anhte sawn ai shaloi, anhte yu maya re, anhte n tai ai, anhte n kung ai, anhte n ram ai, yu maya sha rai nga ga ai. Kaja wa mung dai hku sha rai nga ga ai. Rai timung, anhte yu maya rai nga ai, anhte mashinggyim masha ni a sak hkrung lam hta, dai hpung shingkang rawng ai wa hpe shakawn, akyu hpyi, kamsham, manoi manat ai a marang e, shi a hpung shingkang gaw anhte kaw shung nga lu ai, anhte kaw n-gun hpring nga lu ai, ngu ai lam hpe e, dai ni anhte hkam la ai sak hkrung lam rai nga ga ai. Hpa majaw wenyi shung a ta? Anhte hpe tsawra ai wa nga nga ai, ngu ai lam. Anhte hpe tsawra ai wa nga nga ai, ngu ai hpe anhte yin la ai a marang e, dai tsawra ai wa gaw anhte hpe lakawn ahpum la ai. Lam woi ai, lam hpe shangang nna shading ya ai Karai Kasang re. Anhte a myit masin hta dai hpung rawng ai wa hpe yin la nga yang, shi anhte hpe ahpum la nga ai, anhte hpe tsawra nga ai, ngu ai lam rai nga ai. Rai nme, anhte a sak hkrung lam hta anhte myit yu shaloi, ra lam law law nga ai. Rai timung, anhte ahkyak dik gaw, mungkan a ra ai lam ni sha n rai. Dai ni Karai Kasang a mungga a chyeju a marang e anhte gaw n-gun lu ai. Mungkan a ra ai arung arai hta anhte awng dang ai lam, hkam la lu ai lam, galaw gun hpai lu ai lam, dai sha n re ai. Dai ni anhte atsam, anhte a machye machyang bawnu a htaw ntsa kaw, anhte n hkawn lu ai, n dang di lu hpe jahkawn let lam madun ai, Karai Kasang a mungga a lam madun ai lam, woi awn ai lam gaw, dai ni anhte yawng hkra hkam la nga ra ai mungga, hkan nang hkan sa ra ai matsun maroi, dai re. Dai ni Yesu Hkristu hta agung alau shang ai shaloi, shi kaw si hkrum nga ai shaloi, nlung hpe muk shatai na matu gunglau ai lam hta, masha gaw muk hte sha asak hkrung ai n re. Dai Karai Kasang a mungga hte mung asak hkrung lu nga ai. Mungga gaw mungkan a ra ai lam a ntsa kaw anhte hpe n-gun shaja nna, anhte hkawm sa wa nna htaw shawng kaw na hkrun lam hpe e shading ya ai, shangang ya ai, sha-ang shajaw ya ai mungga re. Anhte mungga a lam woi lam hpe mung anhte hkan nang hkan sa na ra nga ai ni rai nga ga ai. Ndai hku hkan nang hkan sa ai lam hta dai ni anhte uhpung uhpawng hta anhte gaw n-gun ngu ai ra nga ai. Karai Kasang, Yesu Hkristu, shi a mungga shi tsun ai lam hta, Kamsham ai a marang e hkye hkrang la hkrum ai. Kamsham ai lam gaw marai langai hkrai hte seng ai lam rai nga ai. Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam, kabu gara lu ai lam, marai langai hte seng nga. Rai timung, dai langai hte seng ai lam ni law law n-gun byin wa na matu shi gaw, hpung ngu ai hpe gaw de na matu, mungga jaw ai Madu Yesu Hkristu re. Hpung ngu gaw n-gun nga ai. Hpung ngu gaw masha law law hpawng de lam re. Masha law law hpawng de ndai ni gaw, Karai Kasang a wenyi shung ai ni, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shakawn shagrau nga ai ni, Karai Kasang a wenyi chyeju kumhpa hkam la nga ai ni re ai majaw, Karai Kasang a laklai ai atsam hpra hpra hpe mahkawng dat ai shaloi, hpung ngu gaw n-gun ja nna, dai ni anhte kaba ai magam bungli law law, sasa bungli law law hpe shachyen sha lu ai uhpung uhpawng ngu ai byin wa lam re nga ai. Dai re ai majaw, nawku hpung hta sadi dung let, anhte hpawng de lam hpe, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let hpawng de lam gaw, dai ni anhte a atsam sha n rai, Karai Kasang a hpung shingkang hte anhte magam bungli law law hpe galaw shachyen sha lu ai a n-gun majing gaw hpung hta nga ai. Dai re ai majaw, kamsham ai lam gaw dinghkrai hkrai rai timung, kamsham ai lam prat ban hte ban hkinhtawng bai matut nna gawgap sa wa lu na matu, hpung gaw n-gun hpe shapraw ya, Karai Kasang jai lang nga ai shara re ngu ai lam gaw, dai ni anhte Chyum laika hku na anhte hkam la lu ai Karai Kasang a mungga matsun maroi rai nga ai. Ndai magam bungli hpe gun hpai sa wa ai shaloi, dai ni anhte gaw awng ra, dang ra, magam bungli hkat hkrang ra, ndai re. Magam bungli hkat hkrang ai lam, awng dang ai lam lu la na matu, dai ni anhte a myit masin hta, anhte bawnu hta, anhte hkawn hkrang hkap la da ra lam gaw, dai ni anhte higher pleasure hte lower pleasure ngu hpe chye ginhka ra lam re. Madang tsaw ai kabu gara awng dang lam, madang nem ai kabu gara awng dang lam, ndai re. Madang tsaw ai kabu gara awng dang lam ngu hpa re ta? Dai ning na, ga shadawn, dai ning na, hpaji sharin ai hkrun lam hta, san poi awng ai gaw, dai ning na jawng lung ladaw a matu, madang tsaw ai, pyaw hpa lam, kabu gara lam, rai nga ai. Shani shagu na ahkying aten hta manang hte kasup mayu shaw kasup na, yup mayu yang e yup kau na, sha mayu ai shaloi sha kau na, dung na, laika hti dung na, loi mi su, mashi su wa jang, rawt hkawm kau na, ngu gaw, shani shagu, aten shagu a pyaw ai lam, kabu gara lam, rai nga ai. Rai timung, ndai laning mi na san poi awng ai ngu higher pleasure hpe awng dang hkam la lu na matu gaw, laika hti wa shagu yup mayu ai lam hpe sharang ra lam re. Laika manit 20 darang hti wa yang, mashi machyi nna hkum tsu wa hpe sharang ra lam rai nga ai. Manang ni hte bawlung kasup, manang ni hte hkawm chyai hkawm na, tinang laika galaw ra ten kaw pyi naw, bai n wa hpang hkrat na ngu mung, pyaw ai lam gaw rai nga ai. Rai timung, ndai lam ni yawng hta e, anhte hkan nna, laika kaw machyu n jung ai rai yang, laning mi ngu ai a higher pleasure kaw anhte n du ai, hkrat sum ai ngu ai, chye da ging ai hpe n chye lu mat ai ngu gaw du wa lu nga ai. Dai re majaw, lani mi na, bat mi, shata mi shagu na magam bungli hpe hkam sharang ra ai lam hpe hkam sharang ai lam gaw, higher pleasure hpe du shangun ai lam rai nga ai. Anhte laika hti ten gaw yup mayu ai, yup sharang ra ngu gaw, n lu yup mat wa ai hpe tsun ai n re. Yup n-gun la na matu, hkying hkum 6, hkying hkum 7, hpring hkrang nga, laika hti na aten hkying hkum 2 3 re hpe aten la nna, ngam ai aten kaw angwi apyaw yup la lam, hpring hkra lu la lam re. Bungli galaw ai aten ladaw kata kaw, anhte a bungli awng dang na matu, hkam sharang ra ai lam ni hpe hkam sharang ai hpe tsun mayu lam rai nga ai. Re majaw, dai ni anhte sak hkrung lam awng dang na matu, mai kaja lam hpe hkam la lu na matu, higher pleasure hte lower pleasure hpe chye ginhka let, anhte a bandung, sak hkrung lam a bandung hpe anhte gaw hkam la lu hkra, anhte a hkam sharang ai hte, n-gun dat ra ai hpe madung tawn ai hte, anhte sak hkrung na, galaw gun hpai na, ndai myit sat hpe tsun mayu lam rai nga ai. Ndai hku na awng dang lu na matu, dai ni anhte a ahkying aten, anhte sak hkrung lam, anhte galaw ai magam bungli mahkra hta myit yu ai shaloi, dai ni anhte yup ai ngu ai hpe hta, anhte hpe gang dun hkrat sum shangun ai yup ai langai nga. Dai gaw anhte myit yup ai lam re. Myit yup ai ngu gaw, shinggyim masha a anhte a sak hkrung lam hta grai dingbai dingna shabyin nna, anhte hpe shawng de lahkam htawt sit na matu, n byin n tai n mai hkra, anhte hpe shayup kau ai, anhte hpe htingnut mat wa shangun ai lam ndai re. Ndai myit yup ai a sak hkrung lam a maka gaw Karai Kasang hpe n kam n sham ai, wenyi n su hprang ai kumla rai nga ai. Dai re majaw, tsawra ai nu wa ni, myit masin hpe jasu jahprang let, makam masham kaba ai shaloi, dai Karai Kasang a hpung shingkang hte Karai Kasang a lam madun ai lam, Chyoi pra ai Wenyi a jasu ai lam gaw, anhte myit masin hta pru nna, anhte hpe kabu ai n-gun kanawng ai lam hkam la nna, dai ni anhte a n katai ai, dai ni anhte n-gun n rawng ai, n ram ai, anhte gawng kya ai rai timung, laklai ai Karai Kasang a hpung shingkang atsam gaw anhte ntsa e dan dawng nna, anhte myit mang ai lam hte anhte du ging, galaw ging, kabu gara shakawn kungdawn ging ai lam hpe jasu ya nna, shabyin ya lu ai atsam, dai ni anhte hkam la lu nga ga ai re. Ndai atsam gaw Karai Kasang a hpung shingkang kaw nna rai nga lam rai nga ga ai. Dai re ai majaw, anhte n dang di lu ai rai timung, kamsham ai Karai Kasang gaw mahkra hpe shabyin ya lu ai hpe kamsham let, dai atsam hte anhte sak hkrung lam hpe, anhte magam bungli hpe a shaja nga ga. Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nna, anhte hpe shawng lam hta, mai kaja lam hta, n-gun da ting let sak hkrung chyeju shakawn kabu gara, magam bungli shachyen sha na hpe sharawng awng nga ai Karai Kasang re hpe kamsham let e, ndai hta n-gun la let sak hkrung ga, ngu nna mungga hte n-gun jaw nngai re law. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.